Croeso i'r sgwrs am cyllido cyrsiau y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. Mae yna ddwy opsiwn ar gyfer cyllido cyrsiau y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol fel nyrsio, bydwregaeth a radiograffeg yn Mhrifysgol Bangor, a byddai'n siarad efo chi ynglyn â opsiwn 1. Yr opsiwn yma ydy pryd mae'r Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol yn talu am eich ffïoedd dysgu a mae yna cymorth ychwanegol gan y gwasanaeth yma os ydych chi'n ymrwymo i weithio i'r Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol yng Nghymru am 2 flynedd ar ôl graddio. Os nad ydych chi eisiau ymrwymo i'r amodau yma, mae'n bosib i chi fynd am opsiwn 2, lle byddwch chi'n mynd at eich corff cyllid myfyrwyr rhanbarthol, sef Cyllid Myfyrwyr Cymru, a byddwch chi'n gallu cael y cefnogaeth ariannol yn fanna. A byddai'n siarad â chi ynglyn â opsiwn 1 rwan. Felly, opsiwn 1, cyllid gan y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol yng Nghymru. O dan yr opsiwn yma, mae'r Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol yng Nghymru yn talu eich ffïoedd dysgu, felly does dim angen i chi gael fenthyciad ffïoedd dysgu i hwn. Mae'r gwasanaeth yn talu am eich ffïoedd dysgu chi gyd. Hefyd, mae myfyrwyr yn derbyn grant heb brawf modd o 1,000 o bunnoedd bob blwyddyn academaidd. Maent hefyd yn gallu ymgeisio am fwrsariaeth prawf modd, a fyddai'n sôn am hynna yn y sleids nesaf ymlaen. Mae hefyd cefnogaeth cyllid ychwanegol ar gael ar gyfer costau lleoliad, myfyrwyr gydag anabledd, myfyrwyr gyda plant a myfyrwyr a dibynyddion oedolion hefyd. Felly, i sôn yn fras am y fwrsariaeth Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol Cymru, mae yna bwrsari syml ar gael, felly mae yna hyd at £2,643 y flwyddyn os ydych chi'n byw i ffwrdd o'r cartra. Felly mae hwnna i chi os ydych chi'n byw mewn neuadd preswyl er enghraifft, neu os ydych chi'n rentu rhywle. Neu mae yna opsiwn o gael £2,207 y flwyddyn os ydych chi'n byw gyda rhieni ac ella teithio mewn i Fangor neu Wrecsam. Wedyn, mae yna bwrsari ar gyfer wythnosau ychwanegol. Mae yna £84 yr wsos, eto os ydych chi'n byw i ffwrdd o'r cartra mewn neuadd preswyl neu rhywle rent. Neu mae yna £56 yr wsos ar gael os ydych chi'n byw adra gyda'ch rhieni. Mae yna hefyd cyllid ychwanegol i gael, felly mae myfyrwyr sy'n astudio nyrsio, bydwregaeth neu radiograffeg hefyd yn gallu ymgeisio am fenthyciad cynhaliaeth ostyngol drwy gorff cyllid myfyrwyr, felly bydd hwn trwy Cyllid Myfyrwyr Cymru, Student Finance Wales. Ar gyfer myfyrwyr Cymraeg fel chi, mae yna hyd at £4,405 os ydych chi'n byw yn mannau eraill, felly mae hwnna os ydych chi'n byw i ffwrdd o'r cartra er enghraifft. Felly, lle i wneud cais? Mae'r ffurflenni cais yn cael ei gwblhau ar-lein trwy'r system Bursary Online Support System neu BOSS fel mae'n cael ei adnabod. Mae hwnna ar gyfer y bwrsari a hefyd wrth gwrs ar gyfer y grant. Felly, mae'r ffurflenni cais ar gyfer y fenthyciad gynhaliaeth gostyngol ar gael trwy mynd ar y gwefan isod, felly www.cyllidmyfyrwyr-cymru.co.uk. Da ni yn annog chi i gyrru tystiolaeth bod o wedi cael ei recordio wrth bostio neu recorded delivery cyn gyntaf â phosib, a da ni'n deud o leiaf 2 fis cyn y dyddiad cychwyn cwrs. Bydd hefyd angen tystiolaeth ID, tystiolaeth incwm a gwariant cartra, tystiolaeth cyfeiriad ac unrhyw wybodaeth arall. Mae rei pobl yn gofyn pa ffordd ydy'r ffordd gorau i fynd. Ydyn ni'n mynd am opsiwn 1, lle mae'r Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol yn talu am eich ffïoedd dysgu a mae yna fwrsari ar gael, neu ydyn ni'n mynd am opsiwn 2, lle byswn ni'n mynd trwy Cyllid Myfyrwyr Cymru ar gyfer y pecyn llawn o cymorth ar gyfer cyllid myfyrwyr. Felly mae'n bwysig bod chi angen cymharu cyllid y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol a Cyllid Myfyrwyr Cymru i benderfynu pa opsiwn unai opsiwn 1 neu 2 sydd gorau i chi. Felly, os da ni'n edrych ar cyllid myfyrwyr, mae gennych chi benthyciadau cynhaliaeth, grantiau a lwfansau eraill, a bosib yr benthyciad ffïoedd dysgu os ydych chi'n mynd am opsiwn 2. Wedyn efo opsiwn 1, mae gennych chi'r bwrsariaeth, Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol a'r grant, a posib benthyciad cynhaliaeth gostyngol hefyd. Unrhyw arbedion sydd gennych chi yn y banc yn barod, os ydych chi wedi bod yn safio fyny'n barod. Unrhyw tal gwaith rhan amser, wrach bod chi'n penderfynu bod chi'n mynd i gweithio rhan amser tra bod chi'n astudio. Eich bydd daliadau lles ac unrhyw cefnogaeth gen eich rhieni neu deulu sydd ar gael hefyd. Felly mae'n rili bwysig bod chi yn ystyried y 2 opsiwn a penderfynu pa un sydd gorau i chi.
Ar gyfer y fenthyciad cynhaliaeth gostyngol a'r grant da chi'n gymwys amdano, mae hwn yn cael ei dalu mewn 3 rhandaliad. Felly'r myfyrwyr sy'n cychwyn mis Medi, mae rhandaliad 1 diwedd Medi, y ailun Ionawr a'r trydydd jyst ar ôl y Pasg. Wedyn i'r myfyrwyr sy'n cychwyn mis Ebrill, mae'r un cynta canol Ebrill, yr ail diwedd Medi a'r trydydd Ionawr. Wedyn mae'r bwrsari a grant y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol yn cael ei dalu mewn 12 rhandaliad, a mae rhain yn cychwyn dibynnu pryd ydych chi'n cychwyn y cwrs. Felly fydd y taliad cyntaf i rei o'ch chi sy'n cychwyn mis Medi yn cael ei talu y cyntaf o Tachwedd, ac i rei o'ch chi sy'n cychwyn mis Ebrill, bydd yr un cyntaf o rhain yn cael ei talu y cyntaf o mis Mai. Gobeithio bod chi wedi mwynhau gwrando arno fi yn siarad â chi ynglyn â cyllid cyrsiau Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. Mae yna groeso i chi gysylltu gyda'r uned cymorth ariannol a bydd y staff yn fanna yn gallu siarad efo chi trwy'r peth mewn mwy o fanylder. Byddwch chi hefyd yn gallu gyrru e-bost atyn nhw os ydych chi eisiau cael sgwrs cyfrinachol gyda nhw, neu trefnu galwad ffôn hefyd i helpu chi gyda'r penderfyniad iawn i wneud unai opsiwn 1 neu opsiwn 2. Mae hefyd fwy o gwybodaeth ar ein gwefan ni, bangor.ac.uk, a byddwch chi'n gallu ffeindio mwy o gwybodaeth ar yr tudalennau we Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol Cymru hefyd. Diolch am wrando ni, pob lwc gyda'r cais ac edrychwn ymlaen i weld chi yn fuan iawn ym Mangor.